Mae'n rhoi cryfder i fi. Yr amser i feddwl, cael persbectif ar fy mywyd i lle mae'n mynd a lle i feddwl beth dwi angen gwneud i wella. Mae bob cam yn un tua'r cyfeiriad cywir. O'n i'n Manceinion a pryd o'n i'n byw yma, nes i roi fyny mynydd. Mae'n gwilydd o beth. Mae gan yr ardal hon, Eryri, gymaint i gynnig. Yma mae mwy na golygfeydd trawiadol. I rai, mae'n ychubiaeth. Mae bod tu allan yn helpu tydi'n meddylia. Chos pryd o'n i'n gaeth, un peth o'n i'n neud oedd aros yn tŷ a yn diwedd a ben yn hun, o'n i'n ffonio neb. Dros gyfnod o 20 mlynedd mi oedd Rob Havelock wedi brwydro i ddibyniaeth naeth yn y pen draw ddifethau fywyd. Unig. Efo ddim llawer yn mynd ymlaen yn y mywyd. O'n i wedi brifo pawb yn bwysig i fi, pawb o'n i'n caru. Ac o'n i ddi-gartref, ddi-waith a ddim llawer o obaith. A chyffuriau ag alcohol? Ia, cocaine a cwrw oedd y ddau bwgan, os lici di. O'n i jyst methu, o'n i dibynnu ar nhw i medru byw. Unig peth o'n i'n codi allan o wely am, i fod yn onest. Dyma priodas sy'n mynd lawr draen, yn ffodus, ac o'n am llawer o ddewis ar ôl i fi, ond symud yn ôl i Gymru. A dyma fi'n darganfod North Wales Recovery Communities yn Bangor, trwy Penrhyn House. A dyna sy'n nes i darganfod y mynyddoedd. Pan nhw'n reit o flaen fi am o'r blynyddoedd, ond ges i gynnig fynd fyny wyddfa trwy Penrhyn House a nes i ddisgyn mewn cariad efo nhw wedyn. O brofi'r wefr am y tro cynta, ochr yn ochr a'i adferiad, mi fagodd Rob yr awydd i ddenu mwy o bobl, fel o at ei gilydd gan sefydlu'r grŵp Sober Snowdonia, grŵp cerdded i bobl sydd â dibyniaeth. Nes i just dechrau meddwl, reit, ti di cael hyder trwy cerdded, y mynyddoedd yn Eryri. Pam cadw fo i fy hun, de? Mae'n amser helpu pobl eraill, so. Bosib dydy'r bydd o gael awyr iach o gerdded ddim yn ffenomenon newydd. Ac eto, mae'r ffaith fod pobl yn dal i ddarganfod yr hyn sydd ar garreg yr aelwyd yn brawf o rym fyd natur. Mae pobl lleol a grwpiau fel Rob yn pwysig iawn, mae'r adnodd yn pwysig iawn i pobl fel grwpiau fel allu. A dwi'n admygu pobl sy'n gwynebu pethau fel hyn yn dod allan mewn grwpiau. Mae'n rili hynod o bwysig i ni bod yn sicrhau bod mae'r adnodd yna iddyn nhw defnyddio. A mi ddaw sefydlu'r grŵp ar gyfnod go arbennig. O'n i'n blwyddyn y sobor dim Mercher dwytha, so. Llongyfarchiadau? Ie, diolch yn fawr. Diwrnod mawr, mae'n siŵr? Oedd diwrnod rhyfedd, i fod yn oes. Dwi'n meddwl be o'n i ddisgwyl digwydd, o'n i'n disgwyl yna. Ond, na, mae o'n gret o deimlad, de. A, dwi'n helpu pobl ffeindio'r Eryri, fi. Mae'n endless, dydi, be fi wedi gael o. A mae'n reit ar stepan drws, a mae am ddim. Ers ei ffurfio rhyw 500 miliwn o flynyddoedd yn ôl, mae sawlun wedi troedio'r llwybrau hyn. Ac eto, mae'r mynyddoedd yma yn parhau i drawsnewid bywydau. Adroddiad Liam Evans, a cofiwch, os ydy cynnwys yr eitem yna wedi cael effaith arnoch chi, mae cymorth ar gael ar wefan S4C.